Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 5 tarík, 11 mac, 2020, RTCOB r hóboror mazé onorá beggúnoré istekbal gorá zar foóila cúrur mazé. Añí onorár bái Abu Saadiya, foóila cúrur sai RTCOB r hóbor. Fottí dinor dhoilla aziya uggúa onorár muúntun bídiyo loi házir óiyi, ze bídiyo ma onorá sailé buzí faribá. Uggúa báiye nizor koumoré kissú hotá hoibálla sar, onorá cúru óite céc foijjonto no thaniyóre saibá bóli añí acá goríyum. Fottí din ekkán hotá añár torfóttun aros, añárar nizor madiri zuban añára nizorá cíkiyum bóli acá goríyum. Añára no cíkile ar hone cíkibo, oinno koume cíkibo de né? Etolla bóliyóre añár hotá onorá cúndor gorí monozuk di fúniyóre nizor madiri zubanoré cíki fori zaiyum bóli acá goríyum. Onoráttu zodi fonná foittó mone hoódde óile uottú duwá lombor diya giyé, onorá eçe kondak goródde óile WhatsApp or maiddome onorá nizor zubanoré bicí asánotta asé, olfo cómor mazé loi faribá. Aiyó añárar bídiyo sai. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Allah taalar beca beci cúkuriya, Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ar bafmar cúkuriya, baade ustad ókkolor cúkuriya. Hon hotágan hoilé, aijja cúdu ekká gorí hotá hoitó mone hoór, ekká message dito mone hoódde, sirif Rohingya elómor babote, ar honó hotá. Cúdu Rohingya elóm, ibá endilla uggúa elóm, bicí din foraddó no foré, túra din fori baade yó nizor elóm ibáre torki gorí fare. Añára yó honó bicí mac no fori, hoek mac fori baade Allar rahámot aijja eénen kitab ókkol asé, ceér gaito sailé gai fari, fanná foitto mone hoilé fori fari, eénen sura ókkol asé, translate goillé maáni yó buzí fari. Honó aijja honó 3-4 bosór, 5-6 bosór fora no foré. Te hétolla oinno elóm bout din fori baade, toi baade ibá ekka ekka buzónot aiyé dé. Lekin añárar elóm ibá bout bosór, bout mac fora no foré. Onorá noóile test gorí soó, cúdu ekkán mac, yá noóile 15 din, 20 din. Onorá fori faribá, onorá buzí faribá, ibár bútore ki asé hoódde hotágan. Te aijja elóm ibár babote házar házar cúkur. Foóila lombor mazé ustad ókkolor. Kiyólla hoilé aijja ustad ókkole feçot bát no di, sukot gúm no di, añára foijjonto aijja elóm ibá ainné mehénnotor zoriya. Te hás gorí Rohingya Talimi Center online group or beca beci cúkur, ze group foijjonto elóm faiyí. Te kiyólla ustad ókkol mehénnot, beci beci mehénnot gorér, ustad ókkolor mehénnot dekíle onoráttu foijjonto héran laibo. Kiyólla hoilé ustad ókkolor mehénnot beci harone aijja Allar rahámot fottí uggúa báiyaindor hañsé elóm ibá foóñser. Te añí ekkán message didde, cúdu ekkán hotár zoriya, kiyólla hoilé hon hotágan hoilé cúdu elóm ma foribálla. Elóm ibá keén lage onorá fori sao, onorá fori soó. Fura aijja honó bosóre bosór, mace mace endilla honó fora no, túra mac, 1 mac ya 1.5 mac eddúr foille foijjonto elóm ibáre lot fa za. Moza hoddúr, tita hoddúr, honó elóm mazé aijja firai no faro hoddé hotá, bonai no faro hoddé hotá, añárar elóm mazé honó befar hoddé no. Hotá yíanoré firai faron, buzí faron, fori faron. Ar añárar elóm ibár mazé honó translate no lage. Nize hoiyúm, nize buzíyum. Aijja honó translate no lage, ar oinno báca loi basa, sakka peng goráiyo no foré. Nizor elóm nize buzí fari. Te hás gorí añárar Rohingya Talimi Center online board, yá uggúar komiti ókkol zedún niki asé, hás gorí taráre juda juda salam. Kiyólla hoilé aijja tarár mehénnotor zoriya añára foijjonto elóm ibá fori faijjí. Beci kúci lager, kúcir harone ibá bídiyo ibá onorár hañsé diddé Rohingya elóm foribálla babote. Kúci lagedde yíanolla onorár ustad ókkolor kúci zahér ólla bóli añí ekkán kúcir sáte uggúa bídiyo gorí didde. Te hás gorí mastor Abdul Korim sáb, tañíre beca beci cúkuriya, aijja tañír mehénnotor zoriya añáráre Allar rahámot beci beci, beci beci mehénnot goijjé añáráre loi, te Allah dile Allar rahámot fanná fori faijjí. Te zettóran faijjí ettóran onoráre muúntu zai baçí mikká uggúa seéro fúnai. Za kiyólla hoilé, añí onoráre muúntu uggúa fíri gorí seéro fúnai. Te elóm loi yá, aijja no. Te hon hotágan hoilé, aijja elóm ibá foitté honó eskulor mazé za no foré, yá honó thiañ no lage, yá foicá no lage. Ustad ókkole, eén ustad ókkol asé, onoráre elóm ibá dibolla bóli. Honó aijja tará honó foicá gorí háibolla no, tará honó namolla no. Cúde koumor hañsé elóm ibá foilaibolla bóli. Tará eddúr foijjonto zebáfe fare hébafé fottí koum ókkole, fottí koum ókkole hotá buzá goi. Tá hondilla cúde óiye dé ustad ókkole hondilla cúde lain nela diyé hoilé. Hás gorí añí Thík asé. Toi onorár hañsé uggúa seér fúnaiyum baçí mikká gorí, toi seér gúa onoráttu. Te hás gorí sair hono aijja aññí fori zani goi baáduri dahái dé no ze, dorozar uggwá manúic. Te cúde aññí zendilla turam fari, añár báiyain de añáttu aró boro boro dhema ókkol asé, tará añáttu aró beci, yáni ki nize foijjí fottí uggwá báiyain elóm foron, fottí uggwá báiyain elómdar on, zen niki oinno koumot fottí ekzon elómdar asé. Yíanor harone uggwá ende baiththa mikká onoráre message funai di. Te sair funai de kúcilla, mani, óde de añárar báiyain de ceer ókkol leikké, en en Kuran Córifor mani ókkol leikké, te hás gorí zará leikké, añára fottí beci cúbida fai, beci kúci lage, tarálla házar házar dua, zará niki sukore gúm no di, feçot bát no di, zará niki aijja koumor fuainde elóm torki ók buli hoi, koumor fuainde elóm fok buli hoiyóre, zará elóm ibáre leikké, tarár hañsé lak lak cúkur, alhamdulillah. Te ceer goi cúru gorí ze baiththa mikká, beci tóile minit óibo de falla onorá fúniba de. Óde de aññí óde de Rohingya elómottu foridde ze, hono aññí leikki de no ze, uggwá ustate leikké, híba sai sai aññí Rohingya bannar. No tákibo tuwang gorí, no tákibo tuwang gorí, no tákibo zomidar. No tákibo tuwang gorí, no tákibo zomidari. Suk haçile berai dibo hoboror bútor. Suk haçile berai dibo hoboror bútor. Sina zuri dhuwar bol no tákibo zonom bor. Sina zuri dhuwar bol no tákibo zonom bor. Suk haçile berai dibo hoboror bútor. Suk haçile berai dibo hoboror bútor. Ar hotodin no buziba duniyair ufor. Tami sule matar hór, foson goilla fatol hór. Tami sule matar hór, foson goilla fatol hór. Cirik guna hoto goilla duniyair ufor. Cirik guna hoto goilla duniyair ufor. Suk haçile berai dibo hoboror bútor. Hoto guna gorí roila duniyair ufor. Guna goros fohor gorí no tákibo bahaduri. Ar hotokal no buziba duniyair ufor. Ar hotokal no buziba bor. Mari háile forok, mari háile foror hók. Ek cerot tin faba 10 lak. Thík asé. Mari háile foror hók, ek cerot tin faba 10. Lak kosom háibe sos hazaror ufor. Haçile berai dibo hoboror bútor. Laj corom hañsa nai, laj coromor hañsa nai. Thík asé. Laj coromor hañsa nai, boro cóñçor sinno nai. Thík asé. Laj coromor hañsa nai, boro cóñçor sinno nai. Iman harai lenda beros duniyair ufor. Suk haçile berai dibo hoboror bútor. Te hono golti solti óile maf gorí diba. Yó hono aññí leikki de sai no zao de, ustad ókkole PDF leikki, eggúa sai sai cúndor lagibó, ar onoráre bari mikká eggúa sair háire fúnai di ze. Hono golti óile hás gorí dehá diba, te hás gorí añárálla dua gorí fariba, dua goríba. Te zettáran foijjé zettáran eggúa onoráre kúci zahár goillám diri zo. Hás gorí onoráttu yó de contact number ókkol ustad ókkole diya asé, deró. Hás gorí Mastor Abdul Korim sáb, Rohingya Talimi Center online board or torfóttu zimmadar ókkol. Toi hás gorí Mastor Abdul Korim sábor lombor diya asé, onoráttu yó fanna foittó mone hoilé lombor or mazé contact goillé híya goillé ótta. Te hás gorí añára ei kucíc gorí, zettáran fari zettáran fori, onoráre kúci zahir goijjí. Te hás gorí aijja hono maiyafuain buli no foraiyum, aijja añár fua gura buli no foraiyum, ibá hono sinta gorá no foribó. Maiyafuain dóri fori fare, morotfuain dóri fori fare, bura gura, alem, mastor, fottí uggúa báiyain de fori fare, ibálla hono koum bas nai, hono cóñço boro maiya morot hono bas nai. Fottí uggúa zator fuain de fori fare. Kiyólla hoilé fottí uggúa báiyain de fori fare dhoóñr cóñço. Kiyólla hoilé WhatsApp or laine aijja iskul kúille, te hétolla fottí zone fori fare de, hámo ham gorí fare, zodi fanna fanna fori fare, beci cúndor lage. Te aijja zodi maiyafuaindóre maiyafuaindór toroz óile folar, gurafuaindóre gurafuaindór toroz óile folar, aijja bodda bodda alem ulama ókkol tarár toroz óile tarár folar. Te hétolla beci cúndor lage, toroz ói cúndor. Allar rahmot, Allar kuduroti rahmot dóilla óiye, hás gorí zetará niki elóm foribar babote bicí mehénnot gorér. Aijja bicí mehénnot noóito soón asé, onora eto, aijja añára foijjonto aijja elóm ibá fori fari de kúci, bicí kúci lage de yían loi onorar hañsé uggúa message di diri ziya. Te hás gorí añár hotá honó golti solti óile maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar bidiyóre sóiyadde fúnoiya beggúnoré cúkuriya, jazakumullah khair. Aiyédde bidiyóre thaim mozin faibólla bel aikonor sabo, sabskraib goró, laik goró, cíyar goró, koment goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.